Slam Rebbi di fell-awen, bonjour, azul. Akken nettwali tineggura-yakini, taqendurt n Leqbayel yeqqel-itt-id wazal-is, u yettali ccan-is diɣenni, ɛla ǧal lxedma i xeddment les associations bac ad tt-id-beggnent, u leqdic i qeddcent diɣenni txeggaḍin, les couturières, bac ad newwɛent tiqendyar-akini, ilmend-akini, dɣa ad awen-id-nesteqsi snat txeggaḍin, yiwet n Buzgan, tayeḍ n Mḥagga, i d-nemlal deg Ugersaf. Tanemmirt. Leqbayel, ça va, yella kra rrbeḥ deg-s? Alḥemdulillah. C'est bon. Taqendurt n Leqbayel tewweḍ ar mkul tamurt. Tewweḍ ar Merruk, tewweḍ ar Tunes, tewweḍ ar Fransa, tewweḍ ar Lalman, tewweḍ ar kul mkan. Tewweḍ mkul mkan. C'est-à-dire, ça va, leɛtab yettuɣal-d. Yella wanda d-yettuɣal, yella wanda d-yettuɣal, meɛna lɛebd ur ilaq ara ad désespérer. Toujours lɛebd yettavansi, yesɛa l'expérience, yesɛa la patience, toujours ad tqeddim. Ilaq ad. Voilà, alḥemdulillah, nqeddem-itt-id ar nekni di Rebbi. Nessekfel-itt-id, axaṭer ruḥen lɣaci, nnefṣ ameqqran ruḥen ttun-tt. Tura deg alḥemdulillah. Tefka-d la génération-agi, tefka-yas lqima, tefka-yas. Tmodifiyi-tt, teččur-itt, aṭas n leṣnaf i yellan, aṭas, mi taqendurt n Buzgan ad teqqim d'origine n Buzgan. N Buzgan. Buzgan d'origine. Taqendurt n Leqbayel, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nettwali tura, aṭas i tettḥawalem tizigzag, aṭas les couleurs. Tettaẓay cwiya, neɣ xaṭi? Axaṭer même daɣen, kul yiwen amek, kul amek lḥirfa-s, mais chacun son domaine. Kul yiwen amek, xaṭer ma ad iruḥ. Amek i tt-yettwali. Tettwali-tt, yeɛni, kul amek i tt-yettwali, kul amek i tt-yebɣa. Xaṭer axeddam meskin, ad yeqqim, yeɛni, normal. D lɣaci, d cceɛba, d ijari. Fehmeḍ? Xaṭer, par exemple, ad truḥ ad d-tawi yiwet tqendurt, tawi beɛḍ lqecc-is, ad k-id-tuɣal d ak-tiččar-iyi. Kečč ur tezmireḍ ara, ilaq ad tedduḍ i lebɣi. Fehmeḍ? Voilà. Kečč ad tessekneḍ style, ad tessekneḍ lmudel, ad tessekneḍ, umbeɛd ad twaliḍ ad tefk ṛṛay-is. Mi ad ṛṛay-ines ay iɛeddi, xaṭer d nettat ad tt-yersen, mačči d nekki. Acḥal i tettkellif tqendurt n Leqbayel tura? Amek i Globalement, acḥal i mi tettuɣal? Le prix de revient. C'est-à-dire, acḥal, imi ara tesxiḍeḍ, acḥal i txeṣreḍ fell-as? Ça dépend, kul taqendurt amek. Leḥsab akken tchargi. Kul xaṭer, ila taqendurt tal mačči kif kif. Ama d ssuma, ama d ayen ara tawi zigzagin, ama d ayen ara tawi lwa. Oui. Kul yiwet amek. Kul yiwet amek. Amek i teznuzuyeḍ kemmini tiqendyar? Ki xeddmeɣ sur commande. Tesɛiḍ local, anda tesɛiḍ local? I Buzgan. Umbeɛd tesɛiḍ lɛalaqa teznuzuyeḍ i tiyiḍ, neɣ? Tteffɣeɣ, ḍewreɣ akk i tiyiḍ. Tekkiḍ i les expositions, akkagi. Ini-d kan, tiqendyar n Leqbayel tura, s tesfift-akini, aṭas n les couleurs i txeddmemt, ẓẓayet cwiya, neɣ xaṭi? Ẓẓayet. Cwiya. Ẓẓayet, yernu d taɣlayant, yeɛni. Voilà, cwiya, diɣen, ɛla ḥsab leɛtab deg yiwen. Acḥal i tettɣimaḍ bac ad txedmeḍ taqendurt? Ça dépend. Ma tḥerceḍ, ma 8 jours, akka. 8 jours, eh? Acḥal ad tezzenzeḍ? Acḥal ad tezzenzeḍ? Ça dépend. Acḥal à peu près? Tin 8 jours. Tin ɣlayen mliḥ, txeddem 1 900 000. C'est bon. 8 jours, 1 900 000, c'est pas beaucoup, hein? Non, c'est pas. Mais ça va, teffeɣ fell-am akkagi, c'est bon. Ça va, ça va.